Bizim Gagauziyayı göstermäk en gözäl tarafından. Onu bölä göstermäk, ani insannar buradan gidincä söleyeceklär ki, vau, burası çok gözäl. Turizm sade zengin insannar için. Zengin olmayan insan var mı nereyi gitsin, ne görsün? Şindi taa çoyu gagauzlar dünneyi görerlär, gittiynän işlemää neansä, dooru mu? Neçin? Bu işlär için, hepsinin için lääzım ödemää. Neçin? Benim dädum Kongazda yaşadı bütün yaşamasını. Da turist hiç bir erä gitmedi. 82 yılda. Neçin? Türkçä konuşêrlar ve onnar herkez düşüner ki bu musulman. Ve Vulkaneş tarafında en gözäl kavurma yapılêr. Dooru. Da, biz bunu herkez bileriz. Yanvar nasıl olacek? Gagauzça bilmeerim. Kış ayı mı? Bakın, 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 sevgili dostlar, kim geldi büün bizim studiyamıza? Vera. Vera bütün yaşamasını zanaatlanêr turizm uurunda. Üzlärcä, binnärcä insan geldi Gagauziyaya da onnar taa çoyu buluştular, görüştülär Veraylan. Vera gösterärdi onnara Gagauziyayı, bizim topraamızı, annadardı istoriyamızı, türlü küüleri, erleri. Da Vera, sän pek çok bilersin, çok geçirdin. Açan söleerlär Gagauziya turizm, hepsi kimin burası var haberi bu taraftan, bilgilerdän, hepsi biler Vera. Onu lääzım bulmaa. Şindi saa ol, ani geldin studiyamıza. Sölä, nedän sän başladın turizm zanaatlanmaa? Neçin? Ne zaman? Seläm. Sizä saa olun, ani siz beni teklif ettiniz. Benim zanaatım başladı çoktan. O zaten benim meslek, hayatımın meslek. Çünkü o turizm, profesiya. Turizmdän başka bän bişey bilmeerim. Ani bizdä vardı zaman pandemiya, ne zaman herşey kapandı ve turizm için hiç kimsey dä düşünmärdi. Ve bazı benim kolegalar başka iş başladılar aramaya. Bän dä oturdum, düşündüm ve düşündüm ki, bän başka bişey bilmeerim, çünkü bän okudum universitet, turizm okudum. Ondan sora masterat yaptım, Balkan tarihi. Ondan sora kurslara gittim. Bir defa 3 sene içindä kursu geçiyordum, rehberlik kursu. Ondan sora türlü-türlü treninglar. Bu turizmdä bän çok işleri yaptım turizm içindä. Bän acentada çalıştım, oteldä çalıştım, restoranda çalıştım. Ani çok-çok yaptım. Ve bölä vardı zaman, ani buradan gagauzları Kıbrısa gönderiyordulär çalışmaya, turizmci. Ve bän oraya gittim, çalıştım misafir ilişkileri oteldä. Ve müdür, otelin müdürü beni gönderdi kursa, misafir ilişkileri. Ve bu bana çok yardımcı oldu, çünkü bän biliyorum nasıl insannarlan çalışmaya. Ani nasıl kötü, ne zaman kötü bir şeylär var, ii bir şeylär var. Bu da bu gözäl bir tecrübe oldu benim için. Opıt. Opıt, da. Tecrübe. Vau. Şindi sän bütün yaşamak sade bununnan zanaatlandın. Üürendin bu işä, işledin. Annadıı gibi. Şindi sän sölä, çok mu turist geler Gagauziyaya? Da, geler, bizim turizm, söyleyebiliriz ki, başladı 2016. 16-da. Bän bölä diyorum, ofiţial. Nedän bölä diyorum? Çünkü bu zamanda bizdä açıldı bölä özel erleri, müzey diil. Ani başka vineriyalar açıldı, bölä ücretli, angi частные, скажем так. Bence bu çok önemli, çünkü insannar turizmä başladılar başka bir gözlän bakmaa. Ve biz biliyoruz ki, sovetik zamanında bir tek müzeylär vardı ve sovetik turizmi o farklıydı. Başka istoriya. Şindi, da, şindi başka bir şey. Ve başladı 2016-da, ne zaman artık bizim bölgedä geliyordular misafirleri ve burada para brakıyordular. Ani bölä gezärkän, как бы вместо товара была услуга у нас, и за эту услугу платили. Как бы были у нас и экскурсии, были и дегустации, и за обед, не просто обед в простом ресторане где-то там, а именно туристическое место. Да, да, да. Anladım. Ve ne zaman bu başladı, daa çok insannar, misafir ve türlü-türlü misafirleri bizä başladılar gelmeyä. Da. Şindi kaç aşaa-yukarı bir yılda, ha, pandemiyayı saymayalım, bu iki yılı, kaç insan geler? Var mı statistika? Var, ama bölä onu şindi zor sölemäk. Çünkü eskidän statistika vardı müzeylerdä. Ve aşaa-yukarı 5000, 6000, 7000 kişi müzeylerdän geçiyordu. Yılda. Yılda, da. Ama şindi statistika dooru göstermeer, çünkü her zaman turist müzeyä girmeer. Ve daa çok, daa çok, daa çok var ve bizdä Moldovanın statistika var. Ama Gagauziyanın statistika yok. Ve bän çok sefer onnardan almak istedim, ani göstersinnär Gagauziyanın statistikası, ama maalesef bu zor bulêr. Zor bulmaa. Moldovaya geldilär, Moldova neresinä gidecek, o zor bulmaa. Da. Neredän gelerlär Gagauziyaya musaafirlär, turistlär? Neredän? Çok farklı ülkelär, En çok demäk, en çok neredän? En son zaman İtaliyadan çok geldi. Ve pandemiya zamanından sora çok ve savaş zamanında çok geliyordular. Nedän? Çünkü geliyordular jurnalist, geliyordu fotografçı. Anladım. Turistlär Amerikadan geliyordular, Şveytsariyada. Şindi en son senelär Romaniyadan çok geliyordu. Türkiyedän çok mu turist? Çok geliyorlar, evet. Ani çok-çok ülke. İspaniya, İtaliya, Fransada var, çok var. Ani farklı-farklı. Neçin onnar isteerlär gelmää buraya? Bän okudum, ani Moldova, bütün Evropanın içindä Moldovaya en az turist gelärmiş. Dooru mu bu? Dooru. Bütün Evropanın turistlär az gelärmiş, az bilärmişlär bu Moldovayı, ama hep tä gelerlär. Neçin? Te o 5, 6, 7 bin kişi yılda kim geler, neçin onnar geler? Farklı. Burayı da diil, taa gözäl erä, taa zengin erä. Neçin? Var bazı insannar, turistlär, angi tüm ülke, tüm dünnä gezdilär. Moldovaya geldilär bakmaya ve Moldova içindä matröşka gibi var da iki bölge: Transnistriya ve Gagauziya. Ve turizm acenta ona gösteriyor, ani var bölä bölge ve bölä bölge. Hayır. Ve onnara çok ilginç geliyor, ani Moldova içindä moldovanlar yaşıyorlar ve burada da bir millet var, onnar da gagauz, onnar da türk, türkçä konuşêrlar ve onnar herkez düşünüyor ki bu musulman. Buraya gelincä bunnar musulman diil, bunnar ortodoks hristian, ani nasıl bölä bir şey olabilir? Ve buraya gelincä yemeklär farklı, kültür farklı, adetlär farklı. Moldovadan da bazı farklı olêr. Bu onnara çok meraklı geliyor. Bazı geliyor özellikle, çünkü Moldovayı biliyor ve Gagauziyayı bir erdän duydu. İşitti. İşitti. Bu yüzden buraya geliyorlar. Türklär bezbelli taa çok. Var, türklär çok geliyorlar, çünkü biliyorlar ki bunnar burada gagauzça konuşêrlar ve hiçbir sorun bölä sokaklarda olmayacak. Herkez konuşuyor. Bu yüzden ve biliyorsunuz ki şimdi pasaportsuz da gelebilirler. Bir tek küçük bağlantı oldu. Da. Ha, iç kimliinnän sade var gelsin. İslää, ama turizm o diil sade yabancı insannara deyni. Var, te demäk, gagauz kim yaşêêr Komratta, Çadırda, Vulkaneştä ya da bir küüdä. O var mı, ne anı, o var nicä mi olsun turist Gagauziya içindä, Moldova içindä? Tabii ki var. Nereyi var nicä gitsin bizim erdeki kişilär? En kötü, ki bizim insannar annamêêrlar, ki bizim dä bölgä, o da çok gözäl ve onu görmäk lääzım. Ama bu normal, çünkü her ülkeyä gidincä, ne zaman bakêrsın saa-sola, insannar kendi ülkedä, kendi şehirdä gezmeerlär. Gözellii görmeerlär. Görmeerlär, çünkü onnar orada yaşêêrlar, işä giderlär ve bunu fark etmeer. Ama bizim Gagauziyada bu bölä bir kültür yok. Çünkü yoktu bölä bir kültür. Ama gezecek erlär var. Ama son zaman bän fark ettim, ki genç aylelär çocuklarlan çıkêrlar. Diişiler yavaş-yavaş. Diişiler. Çünkü beni arêêrlar ve sorêr, nereyi gidebilir çocuklan. Uşaklan. Uşaklan. Ani uşaklara hafta sonu bölä daa eylence yapmak, daa gözäl. Var müzeylär. Bu, bölä deyim ki, en kolay müzey. Gitmää müzeyä. Komrat müzey, Beşalma müzey, Avdarma müzey. Ama var da vineriyalar. Ani bölä, Muzey gibi yapılı içi. Da, ama daa çok büük insannar için, etişkin, взрослых, для взрослых. Da, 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 da. Çünkü bizdä var Karagani, orada şarap tadımı ve emekleri var. Orada çok gözäl kuzu yapılêr. Ve Vulkaneş tarafında en gözäl kavurma yapılêr. Dooru. Da, biz bunu herkez biliyoruz. Komratta vineriya var, orası çok gözäl ve çok büük yapıldı. Ve herzaman biz orada turistlärlän gidincä, sürekli bir şeylär eni var ve bir şeylär diişiyor. Bu da çok gözäl. Orada şaraplar ve emeklär var. Orada var emeklär, angi başka erdä görmeyeceksin. Orada var gözlemelär kuzu etlän. Çok lezetli ve çok gözäl. Annadım, annadım. Var, var koca spisok, biz varınca beki koyacez burada ssılka bu işlärlän. Ama bu işlär için, hepsi için lääzım ödemää. Ölä, ölä bu dünnedä. Da. İşleersin, ödeersin, sana ödeerlär. Ama turizm sade zengin insannar için. Zengin olmayan insan var mı nereyi gitsin, ne görsün? Te muzey, çok para diil muzeyä gitmää. Avropada, biliyorsunuz, var fırsatlar, ne zaman insannar, kimdä yok para, gezebilir, bölä deyim. Ama bizdä bölä diil. Taa az bizdä şans var. Bölä deyim ki, başka ülkelerä görä bizim muzeylär çok ucuz. Bizim muzey çok ucuz. Ama başka erlär paalı. Çünkü biz ne zaman gezeriz, biz tek başına gezmiyoruz. Ani bän tek gitmiyorum şarap tatmaa. Çünkü benim için bu olacek 250 ley tek kişi. Ama eer bän giderim benim ayleylän, aylem büük, ve saymak lääzım, ne kadar çıkacek. Eer sizin aylä beş kişilik, o zaman 1000 ley ödeyeceksiniz bir tek tadım, şarap tadım için. Bir tepä para. Da. Benim dädum Kongazda yaşadı bütün yaşamasını. Da turist hiç bir erä gitmedi. 82 yılda. Te gagauzlar, istoriya olarak te bizim dedelär. Vardı mı ölä onnarda annamak, turizm kulturası vardı mı? Te bir erä oturup da gitmää. Turizm var türlü-türlü, dooru mu? Var üürenmää dä insannar gider, sora sevinmää, görmää bir şey eni, eni emoţiya kabletmää, işlemää. Şindi taa çoyu gagauzlar dünneyi görerlär, gittiynän işlemää neansä, dooru mu? Rusiyaya, Evropaya, Amerikaya, kim nereyi gidärseydi, Türkiyeyä. Bu iş turizması gibi sayılêr. Şindi gagauzlar gider. Ama te ölä, te bizim dedelär, bana kalsa, bir erä gitmärdilär sadece te ölä sevinmää deyni, görmää dünneyi deyni. Yoktu ölä annamak. Küüyündä yaşardı, bir zor iş yapardı, toprak, hayvan. Dooru mu? Osa da beki bän bir şey bilmeerim. Şindi düşündüm, şakadan biz söleyebiliriz ki, gagauzlar çok gezdilär. Ani burayı kadar gelincä Balkandan. Çok gezdilär. Ama bölä düşününcä, tabii ki, bizim insannar, onnarın zamanı yoktu düşünmää, gezmää. Ama bizim insannar çok dinci. İnancı pek. İnancı, hristian inanına pek baalı. Ve da herkezin dä demiyorum, çünkü bu paraylan ilgili. Onnar мечтали, pek istärdilär. Pek istärdilär gitmää haca. Hac, İerusalima. İerusalima. Bölä bir şey vardı. Ama maalesef bu bir tek zengin insannar gidebilirdilär. Ve bu zaten eskidän çok zordu ve çok para lääzım olsun. Ani herkez gidämäzdi. Dooru, dooru. Bän dä bu işi okudum. Taa sora insan, bir gagauz gittiseydi İerusalima, orada dua ettiseydi, durdusaydı bir-iki afta, sora geeri geldiynän, ona sölärdilär Hacı. Adını da diiştirärdilär. Hacı Vasi, Hacı Peti, Hacı İliya. Ve bizdä şindi kimin soyadı Hacı, demek ki, onnarın deduşkalar, babuşkalar gittilär. Hacıya gittilär. Gittilär. Te bu onnarın turizmasıydı. Ama te inan onnara verärdi te bölä istemäk, para harcamaa bu işä, kuvet. Bän sanêrım, çok kuvet veriyordu. Çünkü bölä gezmäk, ani Balkan tarafından ya da İzrailä kadar pek uzak. Saalıklı da olmak gerekiyor. Çünkü bu çok zaman sürer. Uzun hem zor bir yol. Uzun hem zor bir yol. Ama te bän te şindi düşünerim. Hristian inanı o ölä bir inan, ani insannarı teklif eder, bir erä gitsin, erindä kalmasın. Te Bibliyada yazılı, açan İisus söledi kendi üürenicilerinä, açan say çeketti kendi işini, ikişär-ikişär gitsinnär, sölesinnär küülerdä, ani geldi gök padişahlıı, da te şindi o üüredecek. Ondan sora, açan İisus kalkardı göklerä, o söledi, ani apostolları, 12 apostol vardı, onnar gitsinnär bütün dünneyä, annatsınnar bu ii haberi, ani var kurtarıcı, ani var umut, ani var nicä korkmamaa ölümdän, ani var sevgi bu dünnedä, var Allah, var Hristos. Da onnar gittilär. Foma gitti, taa İndiyaya kadar etişti. Apostol Yakov Armeniyadan taa gitti, üüredärdi her erdä. Pavel, Pötr, Pavel yaptı üç missioner putişestviyasını. Demäk, onnar oturmardı bir erdä, onnar İerusalimdä, Galileyada kalmadılar. Ama bu bir başka türlü turizm. Bak, inannan paylaşmaa turizm ya da missioner turizması. Bu da bir şey var. Şindi, ama gagauzlarda, bakarsak, kanında var te bu iş, ani erindä oturmamaa. Ve bencä bu bitmedi. Bitmedi bu iş. Da, bu, bän dä bunu düşündüm, ani devam ediyor. Çünkü bizim insannar burada kalmıyorlar. Bu kanı ne zaman duracak, bilmiyorum. Bu te başladı, taa Altaydan türklär buraya geldi, sora te biz Balkandan 200 yıl geeri buraya geldik. Bu impulslar, bak, istoriya verer bizä. Sora üzlärcä gagauz gitti Braziliya işlemää, şindi büündän-büün taa ileri dooru giderlär. Ah, ne olacek, bilmeerim. Ama ver Allah, ani gittiynän başka erlerä, da bizi çok gagauz siireder, başka erlerdän, Evropadan, Rusiyadan, Türkiyedän, Amerikadan, bilmeerim neredän. Ani biz orada da örnek olalım. Olalım şafk, olalım nicä sevgi, gözäl, kendimizi götürelim. İşleyelim. Gagauzlar her erdä islää işleerlär. Bunu hepsi biler. Te nicä İisus apostollarını yolladı gibi, sevgi paylaşsınnar başkasınnan. Te ölä biz dä olalım başka erlerdä. Diil sadecä işlemää, ama ii örnek dä olmaa. Bän açan 17 yaşındaydım, ilk kerä gittim kazança Rusiyaya. Taa ki taa pasportum yok, zerä diil совершеннолетний, da yaptılar доверенность bir adama, bizim bir dostumuz, büük adam vardı. Onunnan bilä, hem taa bir çocuk bilä gittik. Da biz işlärdik orada bir kvartirada. Stroyka, nicä çoyu gagauzlar, şindi çoyu annêêr beni adamnar. Da orada yaşardı bir babucuk, rus babusu. Zor, da açan biz görärdik, ani bir şey zor taşıyêr elindä, tam tükändan, biz ona yardım edärdik. Sora o bizä başladı yardım etmää, yapardı bizä borç. Sora ölä bir dostluk başladı. Biz onda biraz iş yaptık evdä, parasız yardım ettik. Da o tanıdı, kim o gagauzlar, ani biz ii insan, biz işlärdik. Nicä demää, gittik oraya migraţiya, ama bir ii örnek gösterdik. Bu ii bir iş. Zerä o adam, kim bizimnän, da o pek ii ürekliydi. Dedi Fedi, da o bizä söledi: çocuklar, te, biz buradayız, ama geç vakıdadan yok türkü seslemää, baarmaa, çekişmää, kötü kendini götürmää, te gözäl olacek, bölä olacek, da biz seslärdik. Te bu bana bir örnek oldu. Hepsi turistlär, kim buraya geler, beener. Var mı kim deer: "A, boşuna geldim buraya"? Var mı ölä? Negativ var mı turistlerdän? Ne türlü negativ var, varsaydı? Bendä bir tek adam vardı. Ani benim, на моём опыте. O da çok kendi, çok ilginçti. Ve bir tek o beenmedi, ve o iş adamdı. Çünkü biz ne zaman şeye gittik, resim galereyasına, bän fark ettim, ki o burada diil, o başka bir erdä ve beni hiç dinnemiyor. Ve bu bir tek insan ve ona baalıydı. Çünkü bu adam buraya geldi iş yapmaya. Diil turist olmaya. Diil turist olmaya. Çok insan buraya geliyorlar iş yapmaa, ama onnar da merak ediyorlar, burada ne oluyor. Dooru. Ani angi bu insan, ama bu bölä diildi. Ama normalde herkez beendi. Herkez beeniyor. Çünkü imeklär, insannar farklı. Ani söleniyor, ki burada insannar daa bölä cana yakın, ya da nasıl söleniyor? Cana yakın, dooru. Da. Cana yakın. Açık insan, açık cana yakın, ii ürekli. İi ürekli, da. Onnar kendi söleerlär. Çünkü onnar duyêr bu işi. Çünkü biliyorsunuz, Avropada ya da başka büük ülkelerdä, şehirlerdä, orada insannar bir tek işä, evä, iş, ev, iş, ev ve sürekli para için düşünüyorlar. Ve kafasında sürekli bir şeylär var. Ve onnar insannara karşı düşünmüyorlar. Ani onnar farklı, artık mentalitet farklı olêr. Ama burada gelincä, burada insannar daa sade. Sade olduu için onnar beener. Da, beenerlär. Da. Te bän literaturada da görerim çok te bu motivi gezmäk, erdän erä gezmeyi, deyelim, büünkü laf o turizm ona deyni. O taa Odisseya Gomerda taa vardı, sora Servantesta Don Kihot, sora rus avtoru Afanasiy Nikitin «Хождение за три моря», nicä bir adam bütün dünneyi gezmiş da sora yazdı kendi memuarlarını eski bir rus kiyadı. Çok, çok biz göreriz, nicä yazılınca insannar gezerlär. Sora buraya geldi Valentin Maşkov, te o general aaraştırıcı geldi da, ne zaman durdu burada birkaç ay, sora geeri gitti, aaraştırdı, yazdı. İnsannar gezerlär, ama te bizim vakıt bakılsa, turizm oldu pek kolay turist olmaa. Sade işlärsin, paran varsa, kolay turizm. O pek komfort, kolay. Zerä ileri zordu bir erdän başka erä gitmää. Yayan, beygirlän mi, neylän, tren, sora ne vardı taa, gemiylän mi? Zordu, büük zorluk. O işi dä, bana kalsa, o işi dä dedelär pek beenmärdi geçmää bir erdän. O lääzımdı sendä bir büük energiyan olsun, hem dayanmak, sän geçersin yaşamaa ya da gezersin, bakmaa buradan orayı. Zerä diskomforttu bu iş. Şindi taa komfort mu oldu turizm, osaydı hep zor mu? Senin demää. Şindi zor diil. Çünkü yollar var, arabalar var, otobüslär var, çok konforlu otobüslär var. Otobüslerdä var çok farklı klas, ani birinci klas ve gerçektän eskidän zordu ve biz bileriz tarihta, ani insannar kim gidiyordu Braziliya, bu yol geçärkän herkez Braziliyaya kadar gelmiyordu, çünkü yolda ölüyordu. Yolda ölärdilär. Gemi içindä. Da, da, da. Bän işittim bunu da, okudum. Çok zorluklar geçirmiş bizim halk, ama şindi taa ilin geçmää. Şindi istedin, oturdun, var nicä geçersin yaşamaa başka erdä. Bak, dünnä dä diişiler. O işi dä bölä taa kolay gezmää bir erdän başka erä. Ama var başka bir sebep, причина, nedän insannar migrant olêrlar. Bu diil turist, ama migrant. Bän te OON raportunu, otçotunu okudum. Bıldır yıl içindä. Yazêr, ani taa ikinci dünnä cengindän, savaşından büünä kadar, şindi te bıldır en çok migrant dünnedä olmuş. Afrikadan, sora Siriyadan, sora Evropa içindä, Ukrainadan, Rusiyadan, Aziyadan, bütün dünnedä te ölä insannar hep geçer, bir erdä durmêêr. Bu meraklı bir tema, migraţiya teması. Çoktan bölä iş olmadı. Demäk, açan büük zorluklar olêr insanın yaşamasında, o çekeder diişmää. Ukrainadan turist az mı vardı? Şindi biz taa çok kaçak insan cenktän göreriz, diil turist. Vardı turistlär ve cenk zamanında bizdä dä turist vardı, ani Odesadan burayı geliyordu. Bizdä vardı bölä bir grup. Ve onnar sürekli diyordular ki, çabuk olalım, çünkü orada şey var, комендантский час. Да, до 12 надо быть дома. Bän okudum Tomas Mannda, İosif var onda bir roman, kalın bir roman, da Germaniyadan bir yazıcı. Tomas Mann da orada kiyadın başında yazılı, ani insan kimin canında var raatsızlık, o hep ne anısını isteer gitmää, o erindä duramêêr. Da bän kayılım, bän bilerim ölä insannarı, var ölä dostlarım. Ani bir-iki ay geçti, o bir erä gitmediseydi, o raat duramêêr, o isteer bir erä gitmää. İş üzerinä mi, dinlenmää mi, görmää mi, buluşmaa mı, ama te erindä kalmamaa. Gagauzlar da var çoyu ölä. Demäk, bölä tip turizmada var mı bölä tip insan, ani erindä duramêêr? O sırada te senin bakışın buna. Bence bu çok filosofik bir soruş. Bazı insannar, angi kendinä bir erdä bulamêêr, bu bir taraftan çok kötü. Her taraftan kötü. Ama var başka bir tip, insanın tipi, ani kendiylän çok ii, гармония сам с собой, и путешествует. O başka bir O başka bir tip. İnsanın tipi başka. Çünkü bu adam hiçbir erä kendini bulamayacek. O arêêr kendini ve kendini bulamayacek hiçbir erdä. Ama var tip, angi seviyor görmää, ani meraklı, her şeyä açık. O her erdä bulacek kendisini. O kendisi her erdä bulacek. Gagauziyada gelecek, burada ona çok gözäl gelecek. Bu çok önemli. Çünkü bölä insannar, ani bu tip, bunnar her erdä her şeyi beenerlär. Aha, zerä gözellik beki içindä var gözellik. İçindä var. Ama bu her erä neredä gezecek, bir tek kötülük görecek. Aha. Ve bu tip tüm dünneyi gezer ve onda sorarsan, angi en kötü er, o bölä, o sana sölemeyecek. Gözellik görer her erdä. Da. Wow. Demäk, ani gözellii sevmää, hem başka erleri sevmää, ii bir turist olmaa deyni, lääzım canında olsun raatlık, gözellik, uygunnuk, sevgi. Da ozaman sän dolayında da görecän gözäl her şey. Bu ii bir ideya. Çünkü bendä vardı bir bölä turist, bir tek bir diil dä, bazı kişilär vardı. ani geliyordulär burayı kendi emeklän. Çünkü burada emekleri iymeer. Korkêrlar. Da, da. Ani sebepleri var, ama bence bu normal diil. Çünkü eer sän geziyorsun, sän turistsin, sän açıksın, sän açık olmalısın görmää ve kabul etmää, bu kulturu kabul etmää. Bu çok önemli. Wow. Lääzım sän kendi konfort zonandan çıkıp başka insanı annamaa deyni, ol onun gibi, i o imeyi, onnar iyer. Bölä insannara bakınca, bakêrsın ve düşünersin, o zaman nedän sän geziyorsun? Nedän para harcêêrsın? Ne için? Ani buraya gelmäk ve bölä kendi kulturlan gelmäk. Biliyorsunuz, bän çok seviyorum bilmää, angi taraftan turist geliyor, angi kulturdan. Çünkü ona görä bän yardımcı olabilirim ona annamaa bizim kulturu. Bu çok önemli. Neyi onnar iyorlar, neyi onnar imiyorlar, onnarda nasıl olêr, nasıl olmêêr. Bän dä örnek olarak, sizdä bölä olêr, bizdä bölä olêr. Te gagauzlar benzeer türklerä hem italyanetslerä. Ekstravert. Da. Bölä çok ellerinnän gösterer, seviner bu dünneyä yaşamaya. Beki o iş çok italyanets geler buraya. Belki. Moldovayı da onnar sever, dooru mu? Moldovan, romın dili benzeer İtaliya dilinä, beki bu da baalı. Da, onnar da merak ederlär, ani bazı kelimelär moldovanca onnar annêêrlar. Benzeer. Da. Moldovalılar bir-iki ayda İtaliyada başlarlar italyanca lafetmää. Belli, bu hep bilerlär. Da bän te bu ideya, ani canında gözelliksä, sän görecän dolayında da gözellik. Gagauziyada da, başka erdä dä. Evini dä gözäl yapacan, ayleni dä gözäl yapacan. Bu pek önemli bir iş. Zerä bän te bilerim gagauzları, kim Rusiyada 10 erdä işledi. Bir erdä beenmedi, geldi evä. Sora gitti Germaniya, Franţiya, İtaliya, orada işledi, geeri geldi. Bir erdä beenmeer. Beki bir şey içindä lääzım diiştirmää, da ozaman başlayacan beenmää. Te o işi dä bän te hep utanmaz söleerim te kanalımızda, İi Çobanda, te kimi teklif ederim dä, ani açan canında olacek raatlık, kim verecek o raatlıı? Neredän sän bulacan o raatlıı? İnanda, okuyarak Allahın lafını, Bibliyayı, dua ederäk, te ölä te raatlık olêr, sevgi geler. Bibliyada yazılı, Бог есть любовь, Allah sevgidir. Neredän sän te o sevgiyi alacan da paylaşasın ondan başkasınnan da? İlkin lääzım kendindä olsun, da sora sän başlayacan dünneyi dä görmää ölä dooru. Neredän? Te ölä, inandan. O işi dä te gagauzlar pek inancı insan. Demäk ki, te sän dä söledin, dinci, inancı. Çoyu büük diskomforta girärdilär İerusalimä gitmää, ama gidärdilär. O da bizä görmää o erleri, neredä İisus Hristos yaşardı, bu işlär, Golgofa, başka erlär. Benim meslektä insannarı sevmäk lääzım. Çünkü başka türlü onnarlan çalışamazsın. Çünkü çok farklı insannar var ve insannarın farklı kabul etmäk lääzım. Ani biz çok insan, dünnedä o kadar çok insan var ve biz çok farklıyız. Ama bu diil demäk ki birisi kötü, birisi ii. Türlü harakter var. Da, her insanı kabul etmäk gerekiyor ve ona görä davranmak gerekiyor. Wow. Ve, da, ve biliyorsun, bän Türkiyedä çalıştım. Öncä, okuldan öncä, universitettan öncä bän Türkiyeyä gittim çalışmaya, ani kazanmaa para okul için, bunu yaptım. Ve benim zamanım vardı, bän geziyordum. Bän Türkiye her erdä gezdim. Kendin turist oldun? Da. Çok türlü, çok farklı şehirlerä gezdim, küçük köylerdä gezdim, büük şehirlerdä gezdim, zenginleri gördüm, farklı fukarları da gördüm. Ve bölä zaman bendä vardı, ani annem hastaydı ve o beni sürekli çaarıyordu: "Vera, gel, Vera, gel." Ve bän Gagauziyaya döndüm. Ve bana çok küçücük geldi burası. Çünkü bän her erdä gördüm büük-büük, ama büük şehirdän bän artık yoruldum. Ani bilersiniz, yaşlı olunca, bölä insan hayatı gezärkän bir tek yaşlı zamanda annêêr ki, büüklük o ii diil, ani büük şehir ii diil. Ani pensiya çıkınca herkez düşüner ki, bölä bir küçücük ev olsun, evindä oturayım, soba yakayım, ekmek yapayım, iyeyim, bölä bir şeylär. En kolaylı, en kolay ona şey veriyor, mutluluklar veriyor. Это очень тяжело понять в молодом возрасте. Bunu annamak gençkän çok zor. Ama bän artık yoruldum büük şehirlerdä. Çünkü bän çalıştım ve turizmlän çalıştım ve biraz yorgundum. Ve Gagauziyaya gelincä bän başladım Gagauziyaya başka bir gözlän bakmak. Bän aarıyordum, neredä en gözäl kaavä var, angi erdä. Bän aarıyordum, angi kadın pazarda en gözäl piinir satıyor. Ani benim için başladı bölä bir iş, benim içindä, benim Gagauziyayı açmak benim için ve onu sevmek. Bak, ya bir derin proţes olmuş içindä. Bu benim için başka bir, nasıl deyim, başka bir dünnä bana açıldı. Bän Gagauziyaya başladım başka bir gözlän bakmak. Ценности. Я пыталась понять, какие здесь ценности. Чем здесь можно гордиться? Да. Çünkü bän Türkiyedä varkan bän gördüm, nasıl turistlerä davranıyorlar, nasıl turizm sektoru çalışêr. Ve bän burada bölä yapmak istedim. Ani aynısı nasıl Türkiye yapıyor, bän dä burada yapmak istiyordum. Ve türklär biliyorlar ki bu bir tek bu küüyündä bölä bir tek ekmek var. Başka küüdä diil, bir tek burada. Ani küüyün brendi gibi bölä. Da, kendi özellii var. Ve bän bu özellii bizim küülerdä başladım aramaya. Ve her küüyün, her erin, her şehrin bän artık biliyordum, burada ne var en gözäl. Ve bölä bir jestlar, bölä deyim, bana yardımcı oldu çalışmaya. Çünkü bän rehberlik yapêrım ve benim missiya bizim Gagauziyayı göstermek en gözäl tarafından. Onu bölä göstermek, ani insannar buradan gidincä söleyeceklär ki, vau, burası çok gözäl. Ani burada gözäl olsun. Чтобы в душе было спокойно, хорошо. Bizdä vardı bir grup, angi 2 saatta geldi Gagauziya. Çünkü Gagauziyayı da görmek istedilär, ama zamanı yoktu. Ve 2 saatta geldi ve buradan sora gitmek istemiyordu. Dedilär ki, eer fırsat olsaydı biletleri diiştirmää, onnar kalsaydılar. Bölä dä vardı. Bän dä var gördüüm bölä insan, kim gelip bir kısa zamana, pek beener burasını. İnsannarı mı beener, osa erleri mi, prirodayı mı, evleri mi, neyi beener? Siz biliyorsunuz, priroda bizdä az, bölä deyim. Ama o farklı, bu diil kötü, demek ki. O farklı. Bendä vardı misafir Sankt-Peterburgtan, bir grup vardı. Onnar burası çok beendilär, çok. Ve biz artık havalimana gidärkän, onnar dedilär, arabayı durdurunuz. Durduk biz şeydä, в поле. Kırda. Kırda. Ve onnar çıktılar ve başladılar dans etmää, hava almaa. Bän annamıyordum, ne olêr. Ve onnar dedilär ki, burası havası çok gözäl. Burada çok sıcak. Soluk islää. Gözäl, потому что hava gözäl. Hava temperatura gözäl gibi. Temperatura. Ay, Peterburgta suuk, da, dooru. И burada tam zamanı ayçiçek açıldı, çok gözäldi. Ama bän bunu annamıyordum. Nedän bölä deerlär? Annadım o zaman, ne zaman bän yazın Sankt-Peterburga gittim. Yazın. Ve bän orada o kadar dondum. Bän dä orayı zaten gittim işlän ilgili. Ve bän oteldän çıkmak istemedim üç gün. Çünkü çok suuktu. Yaz, ve bän bunu annamardım, nasıl bölä olabilir. Ve sora bän onnarı annadım, nedän onnar burada o kadar severlär. Ve insannar, angi burayı gelerlär, onnar farklılık görerlär. Onnar kötülük görmeerlär. Bir tek farklı, bu kötü diil. Dooru, dooru, annêêrım. Beki te kim islää, ii insan görer yolunda burada, kulturanın ii tarafını görer, o taa çekeder taa da pek sevmää burada gagauzları. Var bizim kulturamızda pek ii taraflar. Var kötü dä, herbir halkta var ii tarafı, kötü tarafı. Ama te ii taraflara akţent koyarsak, o zaman çoyu insannar beener burasını. Dooru, atmosferayı söleerlär, beenmişlär. Açık, sade, te sän dediin gibi. Nesoy ţennostlär bizdä? Te sän söledin bu lafı, bän, Kulturanın ţennosti. Kulturanın, halkın, te sän aaraştırarmışın bu işi. Bu derin bir iş, meraklı. Zerä oradan herşey başlêêr. Bizdä herşey ayledän başlêêr. Aylä. Aylä. Pek önemli. Herbir gagauz için. Pek önemli. Taa. Din. Çok inan. İnan. Din. Bu çok önemli. Bän dä zaten düşünüyorum ki biz kendi kulturanı, kendi dilini bir tek inançlan koruduk. Koruduk. Gagauzlar gagauzluunu hristian inanına yardımınnan, inan yardımınnan korudular. Çünkü bizdä var adetlär, angi baalı bizim inançına, ani, nasıl deyim, hristianlıkla baalı. Bu üzdän biz biraz Allahtan korkarız. Bencä bu da çok ii bizim halk için ve bizim karakter için. Ani biraz biz insannardan korkarız. Çünkü başka ülkedä artık bu yok. Yok olêr korku Allahtan. Ama bizdä taa var. Bizdä taa var bu. Bu dooru. Ve biz saygı duyêrız bizim dedelerä. Dedelerä. Duyêrız, da. Ve bizdä bölä bir şey var. Ani adetlär var. Ve ne zaman insandan sorêrsın, ne zaman var bir adet, bölä deyim ki, benim ayledä, ve bir tek benim ayledä diil, bizim kültüründä, 2 января, bu bizdä olêr günü, İgnat günü. Ama bizim insannar, gagauz insannar bilerlär ki İgnatta her zaman ikinci, 2 января, domuz kesiliyor. Ani her sene benim baba kesärdi o domuz bu gündä. Başka gündä diil. Bän dä sorêrım: baba, nedän? Adet. O da diyor ki, bilmiyorum, benim babam bölä yapıyordu. Adet. Sora başka çok adet. Da. Paskel, Kolada, Hederlez, Kasım, dooru mu? Bunnar hepsi baalı hristian olaylara. Da, da. Bizim insannar artık nedän hatırlamıyorlar. Ama biliyorlar ki babam bölä yapıyordu, bän dä yapıyorum. Da. Bu ii bir alışkanlık, çünkü bu kötü diil, bu ii bir şeylär. Meraklı, annadım. Şindi ţennostlär, te sän, senin bakışın, ani, demäk, gagauzluk harakterin, kulturasının hem halkın temeli o aylä, inan, adetlär. Ve saygı eskidän bölä vardı, şindi saygı dedelerä. Saygı dedelerä ve saygı doğaya. Doğa, priroda. Tabiata. Tabiata, çünkü bu, biliyor musunuz, nereden geliyor? Tengrianstvodan. Tengrianstvo. Da. Bu Tengrianstvodan geliyor. Taa hristianlıktan öncä Da. bu inan vardı gagauzlarda. Bu oradan geliyor. Çok adetlär var bununla ilgili, baalı. Ve şindi bazı insannar bilmiyorlar, nedän bölä yapıyorlar, ama bölä yapıyorlar. Eskidän Ведро с водой. Kazan suylan. Kazan suylan. Dökärdilär. Erinä koymêêrdılar. Aha. Da, ve çok var adetlär suylan ilgili. Bilerim, aha. Ani suya saygı var. Da, da. Ani çok şeylär, neyä saygı var, с природой что связано. Meraklı. Bän te isteerim biraz lafedelim kısadan seninnän incä zanaat, искусство için. Bän literatura üüredicisiyim. Bu tarafı taa çok bilerim. Ani Londona çoyu insannar bütün dünnedän istedilär gitmää, başladılar turist olmaa orayı. Okuduunnan Dickensin kiyatlarını London için. Dickens, Charles Dickens, anılmış Angliyadan yazıcı. London dumannarı, o yazdı onnarı bölä gözäl, bölä romantik olarak da insannar başladılar gitmää orayı. Sora James Joyce, İrlandiyadan bir yazıcı anılmış, Ulis romanını yazdı. Açan o roman bütün dünneyä daaldı, insannar okuyup istedilär Dublinä gitmää, İrlandiyanın başka kasabasına turist olmaa. Da çoyu erlerdä var bölä bir iş. Sora Гюго Собор Парижской Богоматери, Notre-Dame de Paris yazdı. Parij için annadêr orasını. İnsannar okuyup başka erlerdän isteerlär oraya gitmää. Için var bölä bir trend, bölä bir tendenţiya, ani incä zanaat, искусство hazırlêêr eri, ani ya da yapêr ölä, ani insannar sevsinnär o eri, neredän avtordu ya da neresini o yazêr gözäl. Bu meraklı bir iş. Bizdä var mı bölä bir şey Gagauziyada? Şindi aklıma geldi bir tek Uzun kervan romanı. Bän onu okumak istedim, ama benim için zor geldi, çünkü o yazılı kiriliţa. Tanasoglu avtor, dooru mu? Da. Моё поколение. Zor kiriliţa biz okuyêrız. Читать кириллицу, мне кажется, сложно. Dädular, babular okuyabilir, ama biz latiniţa sade. Bizä görä, bän düşünüyorum ki bu zor. Zaten roman zor. Ama eer biz literatura için demiyoruz, искусство, картины, tablolar, resimlär. Resimlär için bizdä var Dmitriy Savastin. Resimlerindä. Bakarkan, bence, çok meraklı geler gagauz tarihi, gagauz insannarı, evet, gagauz ценности, gagauzların ценностileri. Temel ideyaları. Temelli, evet. Temelli. Bendän sorêrlar turistlär, gagauzun tipi ne? Çünkü bölä dışarıda çıkınca zor annamak, çünkü bizim insannar artık çok karışık oldu. Karışık, dooru. Ve ona lääzım göstermää portret Dmitriy Savastinin. Çünkü orada görersin gözlär, gözleri görersin, kaşları, burnu. Bu çok gözäl. Gagauz tipleri, da, dooru. Tipleri. Nasıl giimni, bu çok gözäl. Sora bakarsın portretlerä, kartinalara, arabacı evleri yapêr. Evleri çok beenerim onun. Bän dä pek beenerim. Çok. Çünkü bu resimlerä bakarkan çok-çok şeylär annadabilirsin gagauzlar için. Sora bän çok severim çocuk okulu resim, çocuk okulu Komratlı. Çünkü onnarın resimlerä bakarkan çok annadabilirsin kültür için, adetlär için, gagauzlar için. Bu çok gözäl bir şey. Ve var Pötr Fazlı. Onun da resimlerä bakarkan, onun da resimlär bölä filosofik. Filosofik, derin resimlär. Derin resimleri. Çünkü bölä bir gözlän bakarsan, annamayacaksın. Annamayacaksın. Ama bölä çok derin bakarsan, görersin giimleri, kadın giimi, nasıl baş örtüsü. Saklı ideyaları orada. Saklı, ondan sora manistaları bölä görersin. Ani derin annatmak gerekiyor bölä bakarkan. Ve ne zaman bizim resim galereyada var bölä, bunun gibi temalar, kartinalar, bän giderim turistlärlän. Çünkü bölä resimnerä bakarkan çok gagauz tarihi, kültürü annadabilirsin. Ve bän çok severim, ne zaman bizim resimcilär kullanêrlar ornamentleri. Çünkü bu saklı bir Halkın canı Da. onnarda saklı. Çok saklı bir maana var. İçindä. İçindä. Dooru, dooru, meraklı. Te primariyanın evini, ofisini resimledilär orada gagauz simvolları. O da meraklı oldu. Biz bunu çok zor yaptık. Çünkü o resmi bölä bir binada yapılmaz, bölä desennär yapılmaz. Ve bizim için çok zordu. Ve Bak, ne gözäl oldu. Da, ama gözäl oldu, annamlı, çünkü biz bu ornamentleri annadabiliriz. Ve orada var bir desen. Üzüm. Üzüm, var. Da. Ve onun kolayı, çünkü Moldova şarap ülke, burada çok üzüm var, ama bölä gerçek bakarsa, bu diil, onun annamı diil, bu hristian annamısı geler. Bu bir simvol, hristianlık simvolü. Dooru. Bilersin neçin? Bilersin neçin? Üzüm hristian simvolu. Zerä İisus birkaç kerä, ilk o söleer, ani siz lääzım bana baalı olasınız, nicä üzüm baalı kendi çotuuna. Te o bir birlik, baalantı Allahlan, Bobaylan bir simvol. Sora başka komka, açan gagauzlar alêr şarap, ekmek, getirmää deyni aklına, nicä Hristos zeet çekti kruçada insannarın günahları için. O da hep üzümlän baalı, o da kırmızı, şıra, şarap, kırmızı, nicä Hristosun kanı, bu simvollar var. Var Bibliyada onnar, dooru. Sora orada primariyada resimli taa kuzular, çoban. Biz orada iki tarafı yaptık. O senin mi ideyandı? Da, bizim. A, sizin ideyanız. Benim dä, da. Çünkü biz orada çalıştık, bän, Pötr Kapaklı ve Pötr Dul. Pötr Dul, da. Biz düşündük, düşündük, çok farklı yapmak istedik, ama bizim rukovodstvo beenmiyordu o zaman. Çorbacılar beenmärdi. Beenmärdilär. Sölemeyim kim. Biz çok-çok yaptık, beenmedi, hiçbirini beenmedi. Ve sonunda, ne zaman proekt kapanmak gerekiyordu, ve sonunda biz ne gösterdik, onu da yaptık. Bölä yapıldı. İslää, te bak, te ölä kişilerin yardımınnan sän, hem te o ekipi, te olêr te ölä gözäl işlär. Bak, ama insan iniţiativaylan yoksa insan, bişey dä olmêêr gözellik. Ne gözäl, ani var ölä insannar, deyni sän hem te kim sana yardım edärdi. Biz istiyorduk yapmaa filosofik olsun ve annamlı olsun ve o kendi konuşsun. Bizim bu resim kendi konuşsun. Pek dooru. Bir taraf kadının tarafı, bir taraf adamın tarafı. Adamın tarafı. Da. Karı hem adam tarafı. Sora orada var kızlar, hor oynêêr, çiçek, gözäl, gözäl simvollar. Vera, ne islää, ani var ölä insannar, nicä sän. Sän açıksın, seversin insannarı. Zerä yok nicä turist çekmää Gagauziyaya hem göstermää Gagauziyayı, te sän söledin gibi, sevmärkän başka insannarı, saymarkan onnarı. Bu pek islää, ne gözäl, ani var, ani sän kendi erindäysin, ani var iniţiativan, diil sade gün geçsin, bu kadar. Ama belli, ani sän seversin bu işi, var iniţiativa, bulêrsın ideyalar yapmaa. Pek islää. Allah korusun seni, korusun, ileri dooru da işini yapasın. Senin hobin ne? Bol vakıtta ne yapêrsın sän? Eskidän benim hobim bir tek benim meslekti. Ama şindi benim hobi, benim aylem. Şindi senin işin hem aylän, hem hobin, hem işin o aylä, uşaklar. Da, benim işim şindi aylem. Bakılsa, çoyunda kızlarda, karılarda ölä. Bir taraftan mutlu hem gözäl bu. Ve bän isteerim, bu diişmesin. Bölä ценностилär diişmesin. Çünkü bän fark ettim ki, ne zaman bän anne oldum, bän bunu annadım. Çünkü kadınnar diişiyorlar, ama erkeklär diişmiyorlar. Evolüţiya. Adamnar diişmeerlär mi? Bence diil. Sana kalsa. Bu adamnar nasıl 1000 sene önceydi, onnar da böläydi. Onnarda bir tek iş ve savaş. Bu adamnarın. Ama şindi kadınnar her şey yapêrlar, her şey bilörlär, her şey becererlär. Ve bu çok kötü. Ayledä bunu yapmak gerekiyor. Ama tüm dünnedä diil. Ani kadın dünneyä kendini vermemeli. Bunu demek istiyorum. Kadın ayleyi yapmak gerekiyordu, gerekiyor ayleyi korumak. Karının işi aylä. En baş işi. Da. Elbetki var profesiyası, meslää, ama misiyaya bakarak, yaşamak misiyası, sendän sora ne kalacek, baş iş, en önemli o aylän demek. Da. Dooru mu? Dooru. Uşaan, yardım adama, aylä. Gözäl, meraklı. Bän kayılım, Vera. Bän kayılım bu işlän. Bu temel işlär. Senin en sevdiin kiyadın? Ne kiyadı seversin okumaa? Bir tek okumaa diil, elindä tutmak, bakmak. Ve bän düşünüyorum ki, Gagauziyanın en gözäl kitabı Susak, Pötr Vlah. Çünkü çok insannar, angi творческие, yaratıcı insannar, yaratıcı insannar bu kitap elindä tutarkan aklıma bir şeylär geliyor. Dooru. İniţiativı, ideyi. Bän bu kitabı çok severim. Bu kiyadı bakarak, resimnerä, okuyarak geler ideyalar. Da. Ne meraklı. Источник вдохновения. Da. İlham kaynaa. Da, dooru. Bölä. Meraklı. Bän, bana deyni bölä bir kiyat, ani verer bana ilham, o, elbetki, Bibliya, Allahın lafı, hem dä Uitmanın şiirleri. Uitmanın şiirleri. Hem biraz kimi kerä Lermontovun şiirleri. Hem dä şindi bitki vakıtlar İosif Brodskiyin şiirleri. Pek derin. Açtım kendimä deyni onnarı. Vera, başarêrız programamızı, podkastımız gözäl oldu. Ne isteersin bitkidä sölemää? Eskidän biz çok boş laf söylördük, cenk dünnedä olmasın, чтобы был мир во всём мире, мы все говорили это, но никогда не вдумывались, не задумывались, что вообще это значит. И şindi bän isteerim sölemää, her aylenin içindä uygunnuk, raatlık. Uygunnuk ve raatlık olsun. Bizim ayledä, bizim, в нашем окружении, в наших знакомых, в наших городах, сёлах, в стране, потому что сейчас, на данный момент, это очень важно. Biz etkileniyoruz, ani ne olêr bizim yanında, ve biz şindi düşünüyoruz ki, ne kadar biz mutluyuz, annatamam, ne kadar biz mutluyuz, ne zaman bizim ayledä ve şehirdä var bölä sakinlik, raatlık. Raatlık. Bu çok gözäl. Ve bunu korumak lääzım. Uygunnuk, raatlık, sakinlik olarsa, başka işlär dä olacek. Da. Dooru. Turizm dä olacek. Da. Çünkü turizmi, siz biliyorsunuz, insannar en son düşünüyorlar, ne zaman onda her şey var. Aha. Bölä. Cenk olduynan turizm dä biter. Turizm için düşünmeer. Hepsi bakêr yaşamasını korumaa, kurtarmaa, dooru. Bu üzdän bölä düşünmäk gerekiyor ki, herkezin, insannarın bolluk olsun, saalık olsun, raatlık olsun ve ondan sora o kendi biler, ani gezebilirlär sora. Saa ol, Vera. Saa ol. Kal saalıcaklan. Saa ol, sizä saa ol.